și vine așa unul tizerise. Bule bolup bulupların eterise. Uza kalmay muradına yeterise. Bugün kızım giresin yat oşaka. Sabırlıklı kızımı yolga alsana. Oldur açkıç yakşı bulan yamana. Nasihatım este kalsın hamana. Rupiya Salihova. Şunu illik alga şu basara ayta şunu men çağınlar bir şey. Ali deyik atın ayta. Men seni cinslarını konşudağı Ahmet'e verip koydum diye. Neye verdin onu diye. Uşakmaydın sen. Ya men uşakmayan zaten vereyim sen. Kaynanamda verip kaydır da şokarlı bekledim. Biz uşatan yaş var şunla. Şunun adı da Timur Devlet Murzayev Köstek. Yırılacak Cennet Musaeva'nın sözlerini göreyle. Çakıram sahnağı seni bırak. Korkaman seni getir göreden bizim aradan suyu sönerde. Korkaman seni getip görürden, bizim aradan suyu sömürden. Oylağa salıp dilemen gitme, beni yaşavdan nasipsiz etme. Oylağa salıp dilemen gitme, beni yaşavdan nasipsiz etme.
Тимур Дәулет Мурзаев. Бір яшын немісші үйренсін, бейберген болған Германияға атасы. Бір ел тұра Ақчеберді дағы да үйреніп мейменні. Біраздан дағы да ебірі, үш ел тұрып шонна келі, үйрендің бі дейін. Үйрендім не, бірген әді байтады байты, айын не. Екие, айын, айын не. Үш көді байты, айын, айын, айын не. Ya bu sefer bir mingin edip ayıta, ayına desem anan ayıdıp ayıta, neydi abi ayına ayıdı. Şu neymiş, hali yırılacak bizim aldığımızda bir eru kız. Şu kızın da adı Tahmina Umallatova. Narodnaya pesni, papuri. Sen bu
eşitsin. Attın kolunu aça, can sarı degen atlı. Kim takkan eken sağa, can sarı de peşitsin. Attın kolunu aça, can sarı degen atlı. Kim takkan eken sağa, canım sürgen can sarı. Can sarı, can sarı, canım ne ayağım. Тахмина Умалатова! Көп сау болуңуз! И мына ушундай гүллөр. Гүллөрдө гүллөр мага көп сау болуңуз. Гүлө, гүллөгөн гүллөр бери. Ойбой. Ничек арыгызр? Зульфия. Көп сау болуңуз. Главврач, между прочим, биздин кардашыбыз болгон. Биз айрай берейин. Бусу бу кичи кыздан. Бусу менден. Ал кетейин мы, арыулукну. Сау болуңуз, бай болуңуз, көп болуңуз, Алла буйурса. Так, мен ауыр көрөмсөң, мен ээштирермин. Мен алдыма кой, көзөллүктү кой, бир самада карайын, ушуну кырын эре туруп. Тик ар заман айтам, эрот иште булган кырын эре турмасы мен улуу иш күйүнө эрши көрүлүп калам аман. Бир аз таяйын бере бар. Нечиктер? Караңгы кече бирөөнүн алдына, бир кишинин алдына экөө болгон булар. 3-4 адам чыгып кала. Эй адам, тартма сигарет берчи дей ябышмыз аткылдырачы бу. Мизат бере, уруп маңалайын ыгып коям муну. Бирөөсү корко да, сага да тарым тартма сигарет деп айтат. Тартуу. Биз бир сигаретин экөө тартабыз деп айткан. Али мен эмне айтканым, этүсү мен бирөөнү чакырып алмайм сахнаны, этүсү аны айланасына бир дагы да бийгелерде болочак. Разия Ибрагимова, хореографический ансамбль Махачкала. Жакшы болсун аялдыгы бухар.
Sağlık tilimin sana, ay oğlum sana. Ne alam ağa sensiz dünyada, dünyada sabırlık tilimin sana, ay oğlum sana. Разия Ибрагимова, хореографический ансамбль «Махачкала». Көп адам ауырып больницаға түшетші. Мен бір құрдашым бар, әлі оны ерлама шығаржам мен. Шо инісі көрме барғаны больницаға барып келгенде үйіне айтты мамасына. Тез заманда шықмажақ бұл больницадан деп айтты. Не болғаны анасы қорқып бере. Оғыр бір әр өті сейпан салған қарама, медсестраны. Шо бар тұрып шорынан шықмайды деп айтты. Ниет усып өзді, красавчик, біздің құрдашымыз Тимур Сатуев! Кетерип шарлага кезими дарида дара шарлага кезими дарида дара ону аты сүйдип катынымна яштанда көзил булган кеч калсам үйде калга башлана дарида дара үйде калга башлана дарида дара эйда тара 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 көзилими көзлери Шала бери, хар хараган адамна, ону аридин гори дарида, дара, ону аридин гори дарида, дара. Учагымна окурсам, гозелим аялла, ирак жолга чыкканна, талмайлы хабарлай дарида, дара. Мени була хабарлай дарида, дара. Мени гозелим, ону була сүйемин, лақтыр етіп кеземе дарида, дара. Лақтыр етіп кеземе дарида, дара. Басынымнан яшырған, сырларыма баш ұрған, бек ошатып саяққа, алып кете ар яққа дарида, дара. Алып кете ар яққа дарида, дара. Эйда, тара, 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 эйда, тара. Барып болма янына, узат заман көрмесем дарида, дара. Узат заман көрмесем дарида, дара. Осилими гостигер, яхшысын айтсам мені, кимді бойлап турмағыш, очу машиним мені дарида, дара. Очу машиним мені дарида, дара. Эйда, тара, эйда, тара, очу машиним мені дарида, дара. Эйда, тара, эйда, тара, очу машиним мені дарида, дара. Hey, da.
Тимур Сатуев, красавчик. Қайдан емсіз қасай ұртта? Телефон номерін беріп болмай ма өсі емесе? Бая 4-1-2 номерлері бар да, бұл ешкен олайлар бұл ашым. Меске алтын чабақ қабарын айтқан ма ма? Біреу чабақ тұты қойған ма ғой алтынны балық бая білес жөй. Сон, ба, не әрі ол қалды алтын чабақ сен айтқан не төді байта? Тоқтыда мен сәбірісті айтайым, чабақ айтайым, мен ауырып, мен түн өмін шыққан, байынсыз ауырып, мекелі көйді айтқан етіп олмайым олай дей. Иә, қарада түшкені біргене, ода бұлай амалсызда түшіп қалған дей. Мәріп сәді, шығарып зәйті, бері, шу ерді қағалар ет, ұлы қағалар ет маға дей. Айтып тұрамын, кепсіз мәйме олай күчім ек әлді, біразден жіп олырдым дей. Башқа бір зәт айтта дей, қолтық кісесіне қатыны сұраты болған, шығарып оңында айта. Машынам сәбір әріп түштейп етті қойды байта. Чабақ дағы да пашман болып. Біріншіні зәт айтқан сен, шоң сәм етен бе қиы зәт болып айтқан. Мә айтағаным, неге оны неге түгілсе әлі сахнаға шығы жоқ бағы үйлі түштеп ем. Мен қардашым ойын өзді прошын ашы. Бір әру ерларда ерлай, әру адамнадыр өзі, яқшы адамнадыр өзі. Ну, айт қойсам бұ көпті атын, білемінің қарсырып, зал өкірі қалажағыны. Султана Датаева! Қызардашларының ерні ерлажақ. Ол сізге сөздерін язған Сүлейман Шарабдин Сүлейманов. Бір-бір өңі сұйлайын, әпсіз тілеймен сізге.
Солтан Адатаева. Көп сау ол. Гүлдер. Сау болыңыз, сау болыңыз, баракалла. Халқым баракалла келген саялыңызға. Саулық сізге, шатлық сізге, барлық сізге. Докторге бар біреу айта, доктор мен 120 айыл яшама сүйеменней. Ва, әрі очуды қарай бұғар. Яқшы саға ічке ічме ярамайды. Өмірімді ічмейім, ічмесімді қайырмаймалней. Саға сигарет тартмады ярамайды. Я тартағыланды өріп толмай, бірде тартмағаманней. Шу тиш тайпалар бұлан, ойылағанды азет меректе. Қатын алмамын, көрмесімді қаймайын, бірсімді. Доктор қарамаға қарап тұрып, ей, болмай ереген затты ғой, шу затлар, шу лезетлерді болмай жақпыса қарқараңына 120 ал ешетмесе дүниеда деп айтқан. Адамды көңгін ашаған біреу бар, мына көңгі күлеген сайын көңгі ашыла, өмірге өмір қосыла деп айта. Шода ерласа біздің алдымызда Мұрат Садуев! Есса! Шу ерімді, мен ерімді, халқыма бағыштайман. Бұ дүнияны таражасы, сізден бұған мені байман. Сіз сүйегені сүйі ұғыз, үрегіне түрілене. Тіне яқшыдыры құмы қалқым, бүгін кетше бірілене. Әдек құдағаны қарсығызға, сізге саулық тілеймен. Аяғыл ұлсыз құмы қалқым, о не сізін сүйемен. Әдек құдағаны қарсығызға, сізге саулық тілеймен. Аяғыл ұлсыз құмы қалқым, о не сізін сүйемен. Ойлайман, мен ойлайман, нечик құруған ячау. Құмы қалқым, асыл қалқым, дүрсіз маға бейік тау. Таудай маға күш бересіз, қуат бересіз бүгін. Бары болығыз, бай болығыз, бүгін емік сіз әрі күн. Әрі құрағаны қарсығызға, сізге саулық тілеймен. Аябыл ұлсыз құмы қалқым, о не сізін сүйемен. Әрі құрағаны қарсығызға, сізге саулық тілеймен. Аябыл ұлсыз құмы қалқым, ох не сізін сүйемен. Юдузлаға еткен мен, дайым кетед сізге ярық, беріп тұрман сүйемен. Мені халқым, асыл халқым, сізсіз мені байлығым. Шусарыны, разылығыны білдірме деп ерланы. Әр юрағаны қарсығызға, сізге саулық тілеймен. Аябыл ұлсыз құмы қалқым, о не сізін сүйемен. Әр юрағаны қарсығызға, сізге саулық тілеймен. Аябыл ұлсыз құмы қалқым, о не сізін сүйемен. О не сізін сүйемен. Әр нұрағаны қарсығызға, сізге саулық тілеймен. Аябыл ұлсыз құмы қалқым, о не сізін сүйемен. Вот
сау болыңыз. Мұрат Садуев. Мұрат көп сау бол. Әр ұраған қарсығызға сізге саулық тілеймін. Аяулысыз құмық қалқын, ой не сізін сүйемін. Яшасын мені құмық қалқын. Саулық Мұрат Садуев. Шүбіздің кебек ағайымызға да ауа саулық берсін. Бір күні бің болсын, я ауа. Аллахым амин. Табиатқа қарасаңнан, кебек ағайға қарасаңнан білеймік. Сонша да әру кебек ағайымыз. Сау болғыз. Мұрат та ағайды байтқамызы кертерді қартпа болып тұрауыз ба, ақшы. Яшайта анасына, мама, тілбіздерге қарама ярайым дей. Ярай тек яқмады байтқан. Яқпайымса, қарап нетейім. Бұса ятты байтқан онына. Ята тұрағанын айта бұ. Мама, мен сәл бір зат сұрама сүйедім дей. Нызат дей. Шөсен түрі ома красный шапочканы оқыдың шу, йомағында. Шөне неге бөрі башлап, красный шапочканы аша қойған, не, бабушканы аша қойғанын байта башлап. Асон неге біреу о қызыны аша қойғанын байта. Не білейім, мен қағыт есіне түшкен болғанын, қойды ят, ұқылады байтқан. Айтма сөйгенім, сіз несіге түшіп тұрағаны, ерлайған қызыны білемен аты. Шоңыз аты Моника! Добрый вечер!
Муника, Муника. Муника, мен барды адамдын эсе артык кир жазган мана, 20 ярсамада жазган мана, бир керем бу айта, кебейм ай, бир музыкал кележейдим сага деп шону жазып берди, шого сөздөр жакшы. Келип касарт кошкуну бузбат, мен келип түштүм, неч келе сен кырыйыңа. Мен айттым, мен эсе шону эдин сага, маршрутка эсим келди. Муника, маршрутка, иш мехары. Шону таксилер болот, шулар минип кел дедим. Айтып, шо саат ойлашпайт, таксимди берем булай багыч тепи, ал кетип койсо онуна барчы. Кебекни кыргыйына келе турган ал кетип койгон муника десе кайдан табайын ару кызды барчы мен. Жада анасына өзүм ару анасына кайдан таап берейин булай кызды ойлаштым. Соң токтоп турчу ушул жерде, мен келемен бир саат дедим. Астарак мы хайдай туруп бараман. Булса о жерде бир алтын тыкком бар, бая кыз жашчы алтынды золото якуте, он булай этип карап тура. Кийинген бир ару жынсылар. Ну, айтаган бир ару кийинген, барчы адам карап тура куйду. Бугар аны инамаркалар бабапты кычырта. Карай. Бир ару чачтары буякка таралганлар, олар булар мускулдары, булар булганлар карай, биреуге тергер деп тергөө да бербейт. Бастаама барып, эй, Муника деп кычырдым, барып болмойм ачы, юкка машина токтоп тура. Ва, кебейм ай, келип кучакларды демин машинге, семеркомодан мындырып алып кетип койдум. Бул жерде машинелер, затлар бар да, карадаш аяз баш, аппак башка, бир арузан алып кетип койду. Шолай жазылган йырларыбыз биринчи чагында бар. Мен али булай низатка токтотканым сени. Сен бир да бир йырламасаң, мен сени кетме коймайм. Мен бир жерге де. А бугар көмөккө келсе чакырма сен мен Рамил. Сени. Салам алейкум. Акшаңыз жакшы болсун. Насипни изле калган биз көзлерим кырда башман бек халы мен сенден кеткенли укламага болмайм аректен сага карап ичимден ялайм рухум сени янына чакырым бу саре Bir bolmasu ye Yalnızlıktan Bir çey kaçayım Sen beni suye Men seni suye Yürekle güye Bir bolmasu ye Yalnızlıktan Bir çey kaçayım Görmeymen senden özgeni Har görgen adamla Seni suratla Olamam hallek Tavuşum eşitme Hasretti kaldım Sensiz men yaşay Anla bek yoktu Taş yatsan adağı senenmen Kaçmasman Göz yaşlarını tövülmegen men Koymasman Aytan sözlerimden Ayalım beni sen geç Kaç yalnızlıktan Men seni suye, yürekle güye, bir bolma suye Yalnızlıktan bir çey kaçayım Sen beni suye, men seni suye, yürekle güye, bir bolma suye Yalnızlıktan bir çey kaçayım Yürekle güye bir bolma suye Yalnızlıktan bir çey kaçayım Sen beni suye, men seni suye Yürekle güye bir bolma suye Yalnızlıktan bir çey kaçayım Sen beni suye, men seni suye Yürekle güye bir bolma suye Yalnızlıktan Bir çey kaçayım sen beni suye Men seni suye Yürekle güye bir bolma suye Yalnızlıktan Bir çey kaçayım Çok sağ olun. Рамил и Муника! Спасибо. Мен
мен сизге көп болады нәрсеалар Митра ханымчы. Тек бир экисин әле айтмасам болмый, ниети болса, һәр заман күлеп турмак юк жадамларда. Бираз бизде арда айтмагарайм, кыштырып. Катыны да сыйрын да хошдан алса яхшы болур дейди, Ирактан кыдырмасаң. Әр уна сиятчы. Эгер дем сизге келген конаклар кетмейбса, тамнагы саатка карамай кырыйында илинген түбекке карасаң тез кетирлер дейди. Катын болачы бир жерлерин чаңмасы коячы. Чаңмаса былай. Шишаланын үстүн йыртылап келген шуна билине. Бир бит иштеп алган эсе шуну көргөнү алып тарап калбасы бир тайдыра. Бир бит иштеп алса жүрөктүн суратын этип ойнойт онда барчы. Болгончу баарыңызда көргөнсүзчү. Жүрөктү кубандыраган йыр йырлай сизге ар заманда группа Атат Хасав Юрт. Gündüz günüm sen, gece ayımsan.